Tikah khan kei ka min hi ka min dihlak hi Tluang Za Lian ka si i dawtnak in Ṭa Lian tiah auh khawh ka si ti zong kha biahmaiṭhi te ah vun chim ta ka duhmi si. Sile a sau lai caah bia pakhat kan zapi tein hei ruat ṭi u si law kan ton ciomi kan nunnak ah Jesuh hnu kan zulhnak ah zumtu kan sinak ah hin harnak ai lo lomi a ing ciomi kan si ti cu i pheh awk a ṭha lomi a si. Asinain biahal kan duhmi hna cu cu kan inmi harsatnak thawngin cun zeitindah nang na hman ve ti hi hmasabik ah biahal kan duhmi hna si. A biadang i ka chim ahcun Khrih ca i harnak, Khrih ca i nganfahnak na inmi hi zeitindah a result na chuahter ve ti hi ka question cu a si. Khrihfa tuanbia hi kan zoh tikah biadang in ka chim ahcun Pentecost ni thawk in zumtu pawl, Jesuh hnu zultu pawl hi rak hremmi le rak nekmi le rak dohmi an si. Asinain zeitluk hmanh in rak do ko hna hmanh sehlaw, zeitluk in rak hrem cuahmah ko hna hmanh sehlaw, cu an harsatnak, cu an retheihnak thawng, cu an nganfahnak, cu an inmi temhinnak thawngin Pathian sunparnak zeitluk in dah an rak pek timi hi tampi rel khawh le hmuh khawh a si. Cu tampi a ummi lakah pakhat in tuzan caan ah vun ṭawh ta ka duhmi cu Jesuh zultu 12 hna lak i Johan tiah theihmi pa i a sa ngakchia pa kong a si. Johan nih hin tuanbia nih a chimnak ahcun zultu sa ngakchia pahnih a ngeih hna i cu pahnih lakah pakhat a simi Polycarp tiah auhmi pa hi a kong chim awk tampi lakah hi pa hi Jesuh ca i zumh awk tlak ti i a umnak ah le Khrih hnu a zulh ruangah an rak thahmi a si. Hi pa hi AD 155 lio, lio hrawng ah khan Rom mi pawl nih Jesuh hnu a zulhnak le Khrih ca i zumh awk tlak te umnak ruangah an rak thahmi a si. Voikhat cu an rak thah hlan ah bia an rak hal tami, best chance an rak pek tami cu zeidah a si ti ahcun kha Polycarp atu ah kan i thah cang lai. Asinatein atu ah hin Caesar hi uh, Rome siangpahrang hi bawi a si tiah atu ah ti law cun Jesuh Khrih hi hlaw law kan i that lai lo ee, kan in luatter lai ee tiah an rak ti. Sihmanhsehlaw Polycarp nih a lehmi hna cu kum 80 le kum ruk chung ka zulh cang i kum 60 le kum riat chung ka zulh cang i ka cungah zeitik hmanh ah kawl holh kei hlan a si ahcun tatsa a phoh bal lomi zumh awk tlak loin voikhat te hmanh a um bal lomi ka Bawipa cu ka hlaw kho lo ee tiah a ti. E an thah. Khrih kha hlawt i vawlei caah nun i vawlei i nunnak cun Khrih ca i thih i cu a thihnak thawng i Pathian sunparnak pek kha ai thim deuh. Cu he pehtlai in tuzan caan ah a kuat khatnak Peter dal li caang 12 in caang 16 chungah zaangfah ten Bible kha kan pawng i lak fawi i a um ahcun kan zapi te a kuat khatnak Peter dal li caang 12 in caang 16 kha kaupi ding in hika hin kan sawm hna. Kuat khatnak Peter dal li caang 12 in caang 16 chungah zeitindah Peter nih Khrihfa si ruangah hremnak a rak ingmi hna kha thazaang a pek hna timi he pehtlai in nan sinah Pathian bia phuan le i ruahṭi awkah tlang i ter ka duhmi cu Khrih ca i kan inmi harnak thawngin Pathian thangṭhatnak ti hi a si. Asiloah biadang i ka chim ahcun Khrihfa kan si ruangah Khrih hnu kan zulh ruangah na inmi ka inmi asilole na tonmi ka tonmi chungin Pathian thangṭhatnak ti hi tuzan caan ah kan dihlak caah tlang ah i tar ka duhmi a si. Zeiruangah dah hihi tlang ah ka tar ti ahcun keimah nakin vawlei sining, vawlei sining a hmu deuh khomi lawngte nan si. Vawlei sining kan zoh tikah nikhat hnu nikhat in Khrihfa hi hrem cuahmah le Khrihfa hi thah cuahmah le dawi cuahmah le soi cuahmah le nek cuahmah an si ti cu mithmuh kuttongh in nifate kan hmuh khawhmi a si. Culawng cu siloin vawlei ah hin nang le kei hi zultu kan si ruangah Khrih kan zumh ruangah a hmaanmi Pathian kan biak ruangah hin vawlei nih doh ding hrimhrim kan si ruangah hin Khrih ruang i harnak kan ton tikah Khrih ruang i sunghzatlaknak kan ton tikah cu kan tonmi chungin vuivai loin Pathian kan thangṭhat khawh nakhnga ding caah le Pathian sunparnak kan pek khawh nakhnga ding caah kei thimmi a si ti kha nan sinah vun chim ta ka duhmi si. Sile Pathian bia ka rel hlan ah hi Pathian bia hi kan i fian khawh deuh nakhnga ding caah a background tlawmpal te nan theih ciami vun nolh ṭhan ka duh i zei bantuk mi pawl kha dah Peter nih Pathian bia in thazaang a rak pek hna ti kha vun in hngalhter ṭhan hna kan duhmi hna a si. Hi mi pawl hi ral a zammi an si, rak dawimi an si, khual ral a rak zammi caang khatnak Peter a ngan pakhatnak i kan hmuh bantukin Asia Minor ram chaklei kam ah ral a rak zammi hna sin pawl ah kuatmi cakuat a si. Zeiruang ah dah hi pawl hi ral an rak zam i zeiruang ah dah hi pawl hi khual an rak si i an rak tlik ti ahcun chim cang bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhan i cu ni cu hnu i ni 50 ni 50 hnu i Pentecost ni thlarau zumtu cung i a tlun ni thawk in Khrihfami hi rem lomi le huatmi an rak si natein AD 64 tiang hi cu official ngaingai hin cun rak hremmi an rak si rih lo. Asinain AD 64 lio hrawng ah hin siangpahrang chia taktak a simi Nero tiah kan theihmi pa nih khan a Rome khualipi hna lak i pakhat kha duah i hrawh i a thar in sak ṭhan a duh caah cucu mei in a duahter hna i cu a duahmi cu amah le mah thiam i cawhnak caah khan Khrihfami an si tiah Khrihfami kha sual a phawt hna. Cu lio ahcun Rom mi pawl cu inn le lo ngei lo, rawl ei ti on tidin awk ngei loin ing le ai he lamkam ah minung tampi an ṭhut an dir lio ah Khrihfami nih hi kan khua hi kan khualipi hi an hrawh tiah an siangpahrang nih a vun ti tikah official in Khrihfa hremnak an vun thanh i cu ti cu ruangah cuticun Rom mi pawl nih cun official bak in heh tiah an hrem hna, an tuk, an den hna, an dawi hna i cu hremnak ruangah cun a tli a lemi a zammi pawl sinah Peter nih Pathian bia hmangin thazaang a pekmi hna cakuat a si ti kha a tawi tein vun chim ta ka duhmi si. Sile Pathian bia ka rel ta hmanh lai. Peter kuatkhatnak dal li caang 12 in caang 16 tiang. A ka dawtmi ka hawile hna, a fakmi temhinnak nan in caah hin nan khuaruah har hlah u. Kan cungah a um bal theng lomi thil a tlung tiin ruat hlah u. Khrih inmi temhinnak kha nan in ve caah a lawmh tu in i lawm u. Zeicahtiah sunparnak cu a sunparnak cu a langh tikah lunglawmhnak in nan khat lai. Khrih zultu nan si ruang i serhsatnak nan in ahcun nan caah lunglawmh awk a va si dah. Cun nih cun sunparnak a ngeimi thlarau, Pathian thlarau kha nan chungah a um ti kha a langhter. Lainawng si ruang le mifir si ruang le miṭhalo si ruang le midang rian i vaa sawhkalh ruang bel ah ahohmanh temhinnak ing hlah u. Khrihfa nan si ruang i temhinnak nan in tu ahcun nan ning zak hlah u. Khrih kha nan upat caah Pathian tu kha lawm u. Amen. Sile tuzan caan ah Khrih ca i kan inmi harsatnak kan tonmi ningzahnak thawngin Pathian sunparnak ka ti tikah hin Zeitihin dah kan inmi harsatnak thawng hin Pathian sunparnak kan pek lai timi a pakhatnak i thazaang pek kan duhmi hna cu hika zawn ah caang 12 in caang 14 tiang ah kan hmuh bantukin Khrih ca i harnak kan intuar tikah hin kan khuaruah a har awk a si lo. Khuaruahhar in um loin lau in um loin aa lawmmi si kan herh ti hi a pakhatnak ah thazaang pek kan duhmi hna si. A fawinak in biadang i ka chim ahcun Khrihfa na si ruangah mi nih an i hrem sual ah maw pakhat khat sungh zatlaknak na ton sual ahcun na khuaruahhar hlah, lau hlah, a lawmhtu i lawm ti hi a pakhatnak ah hika zawn ah thazaang pek kan duhmi hna si. Ka chim cang bantukin Khrihfami nih hremnak an in tikah hin hremnak nih hin result hi phun hnih in a chuahpi lengmang i phun hnih in kan hmuh khawh lengmang i khatlei ah hremnak nih hin Khrihfa nun tampi a ṭhanter ve lio ah hin hremnak nih hin khatlei ah Pathian sinah phunzainak le lunghrinnak minung tampi caah a ngeihter tawn ve hna. Cucaah cun Pathian nih Peter hmangin hi hremnak a ing cuahmahmi kha ca a kuat hna tikah kha atu in nan tonmi harnak ruangah hin lau hlah u law nan khuaruah har hlah u law a lawmhtu i lawm u law a ti hna. Kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Harnak inn vialte lakah Bawi Khrih ca i harnak inn tluk a sunglawimi le i lawmh awk a um lo. Hika zawn ah fiang tein kan hmuh khawhmi cu kha atu in nan innmi, atu in nan sungh zatlakmi, nan hma nan rung nan innmi hi cu nan nu nan pa ruangah a si lo hi, nan Khrihfa nan peng nan tlang ruangah a si lo hi, Khrih caah nan innmi a si caah i lawm u law a ti hna. A biapi tukmi cu hika zawn ah i lawm u a ti hna tikah hin an nganfahnak, an thi an hnai, an tlik an leknak ah khan i lawm u a ti hna si loin kha vialte an tonmi harnak tu kha Khrih ca i zumh awk tlak te i an um ruangah le Khrih Khrih ca i Khrih hnu an zulhnak ruangah a si ruang tu ah khan i lawm u law a ti hna. Cun minung hi harnak kan in tikah hin zei nih dah harnak hi in khawhnak a kan pek tawn ti cun hmailei ruahchannak nih a si. Cu ve bantukin i lawm u a ti hna lawng si loin ruahchannak a pek hna i cu ruahchannak a pekmi hna cu kha atu ahcun nan ṭap, nan hrang, nan kio, nan ai, nan tli, nan le, nan caah hmunhim a um lo hi. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih hi a ra ṭhan lai. Cu a rat ṭhan tikah cun lawmhnak in nan khat lai ee. Cucaah cun i lawm ko law a ti hna. Jesuh Khrih amah lila zong nih Matthai thawngṭha bel nga caang hra chungah a timi cu Pathian nih tuah u a timi ruangah hremnak a ingmi cu lunglawmmi nan va si dah, vancung pennak cu nanmah ta a si ee tiah a ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hika zawn ah lamkaltu nunnak kha chikkhat tein zultu pawl nunnak kha kan vun zoh ta hmanh lai. Zeitindah annih nih Khrih caah hremnak an rak in timi. Pathian nih khuaruahhar in an nunnak hmangin rian a ṭuan i khuaruahhar in thawngṭha an chimnak ah mi an i thleng, mizaw an damter, a kebaimi hna kal khawhnak Pathian nih an nunnak hmang i a vun tuah tikah council pawl, biaceihtu pawl nih khan an nahchuah hna i an tlaih hna i biaceihnak zung ah an chuahpi hna i fung in an tuk hna. Sihmanhsehlaw lamkaltu dal nga caang 40 le caang khat kan zoh tikah cun cu fung i an tuk dih hna hnu in cu biaceihnak zung i an chuah tikah lamkaltu pawl cu an i lawm ngaingai ee ti kha kan hmuh khawh. Zei ruangah dah an i lawmh ti ahcun lamkaltu pawl nih khan aw Pathian nih Khrih caah ningzahnak, Khrih caah fahnak ing dingah ei tlak caah kan ruah ti an i ti. An i lawm ngaingai ee ti an ti. Lamkaltu pawl nih an fian tukmi cu Pathian nih hin zaang kan fak hlah sehlaw Khrih caah hin kan re a rak thei kho hnga lo hi ta. Khrih caah hin fahnak kan rak ing kho hnga lo hi ta. Pathian nih a kan zaangfah caah pei harnak kan in a si ko hi. Cu i kan inmi cu kan nu kan pa ca zongah a si fawn lo. Cu kan inmi cu kan peng kan tlang ca zong a si fawn lo. Cu kan inmi cu Khrih temhinnak kan i hrawm a si ti hi fiang tuk in an i fiang an i rak fiang. Cuticun Pathian an rak thangṭhat. Cu bantukin cu hmanthlak cu Peter nih a lak i a background ka chim cang bantukin cu mi pawl cu ca a kuat hna tikah kha rak lau hlah u law vuivai in um hlah u law a lawmhtu i lawm u law a ti hna. Tuzaan ah zuamcawh kan duhmi hna cu Khrihfa na si ruangah na innmi harnak, ka innmi harnak ahhin a hme a ngan ka ti lo. Na tonmi ka tonmi ahhin na vuivai sual maw ti hi a si. A ngaingai lo ti ahcun mu Pathian nih hin kan zaangfah hlah sehlaw Khrih temhinnak hi kan i hrawm kho hnga lo dawkaw ka dawtmi u le ka nau hna. Asinain caan tampi le Khrihfa tampi nih kan i palh tawnmi cu Khrihfa ka si ahcun ka hlawh a tlin zungzal awk a si, harnak ka in awk a si lo. A fawinak nanmah context in ka chim ahcun Malaysia palek nih hin a kan tlaih awk a si lo fawh. Zeiruangah ti ahcun Pathian ka biakmi Pathian hi zeizong vialte tuah khotu a si caah hin amah nih hin a ka khamh awk, a ka huhphenh awk le a hnuzultu ka si caah hin him tein ka um awk si timi biahmaan hin kan i thleng sual tawn. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a kan auh tikah hin a kan chimhmi le a kan cahtakmi cu nan ka zulh ahcun vawlei nih an doh hna lai, vawlei nih an huat hna lai ti hi a si. Cucaah ka dawtmi u le ka nau hna, ziah thla ka cam ko ṭung? Ziah Pathian nih ka thlacamnak hi leh loin hi ka thlacam lomi pi tu hi hi atu lio ah zei ruangah dah hi ai lo cio lomi kan tonmi harnak hi zei ruangah dah ka ton hnga tiah vuivai in Pathian sinah na um sual maw? Na um sual ahcun tuzan caan ah fak in thazaang pek kan duhmi cu hi Khrih ca i harnak ingmi na si ahcun Khrih ca i sungh zatlaknak a tongmi na si ahcun lau in khuaruahhar in phunzai in rak um ti hlah, a lawmhtu i lawm. Zeiruangah tiah cun hika zawn ah a bia fiang tuk in kan hmuh bantukin Khrih a rat ṭhan tikah a sunparnak chungah lunglawmhnak in kan khat lai ee a kan a ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hika zawn ah kei hi bawlung chuih a uarmi ka si. Bawlung chuih khi ka zoh tikah a leng khin heh tiah a chungah an chuihmi khi a leng khin ka cawlcang ve. Asinain Jesuh Khrih a rat tikah cun a leng in a sunparnak khi bawlung chuih kan zoh bantuk khin a zoh sawsawhtu ding, a hmu sawsawhtu ding kan si lo fawh. Hi Khrih temhinnak kan i hrawmmi ruangah hin a sunparnak a rat tikah a sunparnak chungah hin amah he a umṭi ve ding hrimhrim kan si ti hi tuzan caan ah a pakhatnak ah thazaang pek kan duhmi hna si. Cucaah na tonmi a hme men Hawi nakin a hme deuh men lai, hawi nakin a ngan deuh ko men lai. Asinain lunghrinh in maw rak um lai ci, i lawm law Pathian tu cu na tonmi ruangah cun sunparnak rak pe ko ti hi a pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah zeitik in dah kan tonmi, kan inmi harsatnak chungin Pathian sunparnak kan pek lai ti i a pahnihnak i chim ka duhmi cu Baibal kha caang 14 in caang 16 tiang kan zoh a si ahcun a pakhatnak kha caang 12 in caang 14 A tiang kan zoh ahcun ei lawmmi si kan herh lawmhnak in Pathian sunparnak kan pe lai. Cun a pahnihnak ah cun taksa ah a pakhatnak kha bia taksa lei fahnak taksa lei intuarnak lei khin ka chim i a pahnihnak ah cun soisel lei soiselnak zomhtaihnak bia hna hi Khrih ca i serhsatnak zomhtaihnak hna hi ningzah awk an si lo fawh. Hihi kan inn ahcun mithluachuakmi kan si caah a si ti hi a pahnihnak ah thazaang pek le hngalhter kan duh ṭhanmi hna si. A fawinak biadang i ka chim ahcun Khrih ca i zomhtaihnak, serhsat intuarnak hna hi ningzah awk si loin ningzah awk an si lo, mithluachuakmi kan si caah a si ti hi a pahnihnak ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Vawlei mit in zoh le ruah ahcun Khrihfa si hi ningzak ngaingai dawkaw a si. Cu bantuk cun Khrihfa tampi nih Khrih ruangah harnak an in tikah hin an ning a rak zak ngaingai i minung tampi an zumhnak tiang an i let ti hi hmuh khawh a si. Zeiruangah ti ahcun Rom mi nih hin a vailamtahnak hi an huat tuk i vailamtahnak i thahmi paohpaoh hi cu misual taktak michiakha taktak ah khin ruahmi a si caah Khrihfa mi pawl hi an rak ti tawnmi hna cu aw nan bawipa vailam i tahmi pa a zulmi kha mah an si nan si tihin an nihsawh hna i an rak capo hna. Cu hlei ah Rom mi nih phung tampi an ngeih i cu phung tampi lakah pakhat an phung a simi cu Rom mi a simi paohpaoh nih hin zumh awk tlak tein an siangpahrang Caesar ca um i cun kum khat ah voikhat an siangpahrang hmaiah zihmui raithawinak pek i cu an pek pah ah an kut thlir i Caesar cu bawi a si ti chim hi Rom law nih a fialmi hna a si. Sihmanhsehlaw mi tampi nih Jesuh dawtnak an theih tikah khamhnak an co tikah Caesar hmai an kun duh ti lo i Caesar cu bawi a si an ti duh ti lo. Jesuh lawng bawi a si an ti. Cu tikah cun Rome officer pawl nih khan Jesuh hmanthlak le Jesuh min pawl kha vampang ah maw siseh vawlei ah maw ti khan an ṭial hna i Khrihfami kha an tlaih hna i an cil an sakter hna, an lamhter hna, an al a si ahcun biaceihnak zung ah chuah i thah tiang thahnak nawl tiang pek khawh an si. Cuticun Khrihfami nih hin ningzahnak hi an sianginn kainak ah, an zatlang nunnak ah dehcawhnak, soiselnak a phunphun hi an rak ing. Sihmanhsehlaw cu mi pawl cu Pathian nih phir hmang in thazaang tikah hi temh hi soiselnak zomhtaihnak nan inmi ah hin nan ning zak hlah u law hi nan inmi cu mi thluachuak nan si caah a si ee a ti hna. Hika zawn ah kan i palh sual nakhnga lo tenh ta ka duhmi cu nganfah innak ningzah huahnak paohpaoh hi ningzah a huahmi paohpaoh hi mithluachuak kan si an si ka tu di ka ti duhnak si loin hika zawn ah fiang tein hleinganak ah kan hmuh bantukin caang hleinganak ah caang hleinga le caang hleiruk ah ningzahnak soiselnak hi phun hnih in hmuh khawh a si. Phunkhat cu mah ṭhat lo ruangah le mah mifir si ruangah maw, mah lainawng si ruangah maw, mi rian i va sawhkalh ruangah hin ningzahnak serhsatnak hi hmuh khawh a si. Asinain cu bantuk pawl nih cu bantuk innak, cu bantuk soiselnak nih cun zeitik hmanh ah Pathian sunparnak a pe bal lo. Cucaah cun Pathian bia an thazaang a pek hna tikah hi ruangah hin cun ningzahnak rak ing hlah u law tiah a ti hna. Asinain Khrihfa nan si i Khrih hnu nan zulh i Khrih caah Khrih zumh awk tlak tein Khrih ca i nan nunnak ruangah mi nih an i soisel hna i mi nih ningzak in zatlang lam ah an i tuah hna zongah nan ning zak hlah u law mithluachuak nan si caah a si ee tiah a ti. Luka thawngṭha dal 22 cang 23 zongah kan hmuhmi cu cu ni ah cun a lam in i lawm u law a lam in lam u law tiah a ti. Zei ruangah tiah cun vancung ah laksawng nganpi chiahpiak nan si ee a ti. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Hika zawn ah biahalnak ṭha tuk a simi cu zei ruangah dah cu ningzahnak, zei ruangah dah cu soiselnak a tongmi cu mithluachuak cu an si, kan si khawh ti hi biahal lo awk a ṭha lomi a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ṭhiamṭhiam ah Baibal lila nih fiang tein a kan leh, a kan chimhmi cu cu nan innak nih cun sunparnak thlarau, Pathian thlarau nan chungah a um ti kha a langhter ee tiah ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Zeitindah Pathian thlarau ningzahnak serhsatnak zawmhtaihnak kan chungah a umnak a langhter timi cu Judah tlangval pathum hna an tuanbia kha ka van chim ta hmanh lai. Daniel hawile pathum kha a siasal biak duh lo ruangah Pathian ca i zumh awk tlak te i an umnak ruangah soiselnak zawmhtaihnak an ing i a donghnak ah meiphu chung i paih ding an ti hna. Asinain Pathian nih meiphu chung i paih lo ding khan a khamh hna lo. Sihmanhsehlaw meiphu chung tu ah khan a umpi hna i a khamh hna. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu tikah a leng i siangpahrang le a paihtu pawl nih an hmuh hna tikah khan zia minung pathum lawng kan paih hna lo maw? Zia pali an lo ṭung ee an ti. Cun an chim rihmi cu a palinak pa khi Pathian a lo ee tiah an ti. Chim ka duhmi cu mi nih soiselnak, zawmhtaihnak an in tikah hin Khrihfa, Khrih hnu an an zulh i Khrih ca i biatak te an nunnak ahcun zumlotu caah a soiseltu hna caah sunparnak thlarau, Pathian thlarau kha an chungah um timi cu an inmi nih cun a langhter ee tiah te kan Pathian min thangṭha ko seh. A sau lai caah tuzaan ah Pathian minung hna fak piin zuamcawh kan duhmi hna cu Pathian na biaknak ah Jesuh hnu na zulhnak le Pathian biatak Khrih khamhnak thawngṭha na chim ruang le biatak na ṭanh ruangah le Pathian rian zumh awk tlak tein na ṭuannak ah hin soiseltu, zohchuktu tampi an um kho an um ko men lai. Cun an um te men lai, an um cang ko men lai. Sihmanhsehlaw zuamcawh kan duhmi cu cu na tonmi ningzahnak soiselnak ruangah cun atu na ṭuan lio cuahmahmi na ministry hi na ngol lai maw ti a si. Asiloah Pathian biatak i fiangin aw hi ningzahnak, hi soiselnak ka tonmi hi cu mithluachuak ka si caah a si ti i hngal bu tein dah Pathian sunparnak caah cucu na in ko lai ti hi a si. Ka vun bet ta rih lai. Atu ah thawngṭha hmaan lo dohnak ah a Pathian biatak ning i an chim lo i dohnak ah Pathian biatak ṭha tein na chimnak ah hin dotu soiseltu tampi an um men lai. Cu ruangah thawngṭha biatak tein na dirpinak na ṭanhnak hi na ngol lai maw ti hi zuamcawh kan duhmi si. Asiloah aw mithluachuak ka si caah a si ti dah Pathian sunparnak ca tu ah cucu na inn lai in na pehzulh ko lai ti hi a si. Cucu na sianginn kainak na sianginn kainak zumlotu hna sinah khan Khrih zultu ka si ti hi na chim ngam ma ralṭha tein. Tuchan zongah Khrihfa ka si, Khrih hnuzultu ka chim ka si ti i chim hna hi a ningzakmi tampi an um cang dakaw. Nang tah tuzan caan ah na sianginn kainak ah maw, na rianṭuannak ah maw, kaa khatkhat na i chawhlehnak ah maw, Khrih hnu a zultu Khrihfa ka si ti i chim hoi hna hi a ningzak vemi na si sual. Na si sual ahcun tuzan caan ah fak piin thazaang pek kan duhmi cu na ning rak zak ti hlah. Pathian sinah a vuivainak zong rak chim ti hlah. Hihi kan inmi soiselnak, hi kan inmi zawmhtaihnak hi cu mithluachuak kan si ca tu a si ti hi Pathian bia in hngalhter ṭhan le thazaang pek kan duhmi hna si. Vawlei mit cun a har ko men lai. Vawlei mit cun a inn a har ko men lai. Asinain kan nolh rih lai. Mi thluachuak taktak na si ka si ti hi tuzan caan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Ka bia a tlang ka komh a si ahcun Khrih ca i kan inmi kan temhinnak thawngin Pathian sunparnak timi nih a sawh duhmi cu ah Khrih ca a sawh duhmi cu Khrih, Khrihfa a phungmen i Khrihfa kan si ruang i Khrih he i tong taktak loin Khrihfa member sawsawh i kan umnak sawsawh ruang i kan tonmi fahnak sungh zatlaknak kan tonmi nih khin Pathian sunparnak a pek ti khi ka chim duhmi a si lo. Cu hlei ah kanmah kan ṭhat lo ruangah kanmah kan bon lo ruangah pakhatkhat kan fir kan tlei ruangah maw cu tikah ningzahnak harnak kan ton ahcun cucu Pathian sunparnak caah kan inmi a si ti khi a sawh duhmi si loin Khrihfa kan si i Khrih he kan i ton i zeidang vialte kan hnulei ah kan chit i Khrih kha hmai ah kan chiah i cuticun amah kha fek tein kan i tlaih i cuticun a hnu kan zulhnak ah hin mi nih a kan soi, mi nih a kan hrem, a kan tuk, a kan den ahcun cucu ai lawm bak ding le mithluachuak taktak kan si ti hi tuzan caan ah Khrih temhinnak thawngin Pathian sunparnak nih a sawh duhmi cu a si. A Job tuanbia te kha Job kong a thei dihmi lawng te kan si. Job nunnak kan zoh tikah zeitluk in dah harnak a in ti cu keimah nakin a thei deuhmi lawngte nan si. A tuanbia kan rel tikah tawi tein ka vun ṭawh ta si ahcun ni nikhat bak ah a hmai ah an bia hmanh a dih hlan ah zualko pali a sinah an phan i na saṭil an thi dih, na tuukhal pawl an tlau dih, na fale an thi dih tiah an ti. Report an pek. Zeitluk in dah a har lai i zeitluk khin dah Pathian sinah vuivainak chim ding le Pathian hmanh phawt ding khi a lo ngaingai. Sihmanhsehlaw cu vialte a tonmi ahcun Job nih a timi cu ka nupa chungin taklawng in ka chuak, taklawng in ka kir ṭhan lai. Bawipa nih a ka pek, Bawipa nih a lak ṭhan. Cucaah Bawipa min cu thangṭhat si ko seh law a ti. Amen. Tuzan caan ah Job nih a tonmi vialte har zeitluk hmanh in har ko hmanh seh law cu a harnak cu a inmi cu Pathian sinah vuivainak ah si loin Pathian thangṭhatnak, Pathian sunparnak ca tu ah a hman. Tuzan caan ah ka dawtmi u le ka nau hna, nang le kei zong cu lungput cu Khrih hnu kan zulhnak ah hin kan lungput si ve seh ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Cu vialte hlei ah harnak kan in tikah kan lungput hi Khrih nih a ngeihmi lungput bantuk siseh. Zumhnak in vailam khi zoh dah hmanh. Zeitluk in dah Khrih nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih na ca le ka ca nganfahnak a in kha zoh dah hmanh. Ruat dah hmanh. Isaiah nih a chimnak ah cun a muisam kha an tuknak, an dennak thi nih a khuh dih ruangah khan minung mui hmanh a lo ti lo ee, tiah a ti. Taklawng in an thlai, ningzahnak, fahnak, nganfahnak vialte kha vailam cungah a kan inpiak. Cucu um rih seh. A donghnak ah nangmah le keimah nih kan i phut bakmi, kan i hlawk bakmi, in khawh a si hnga lomi Pa thinhunnak, Fapa Jesuh Khrih nih a kan inpiak. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih cu kaa khat hmanh holh lo tein Pa nih a fialmi rian kha a tuah i Pathian sunparnak a pek. Cucu nangmah le keimah nih kan zulhmi, nangmah le keimah nih kan thangṭhatmi cu a si. Cucaah cun Khrih hnu kan zulhnak ah hin, Khrihfa kan sinak ah hin a lenglei lawng in si loin Khrih caah hin intuarnak a ngamhmi le Khrih caah hin mi nih soiselmi, soisel awk a tlakmi si a ngamhmi le cuticun cu vialte kan in tik zongah hin phunzai lo tein cu kan inmi cu kan tonmi cu Khrih bantukin Pa sunparnak caah hin vawlei kan nunnak ah hin hmang ko hna usih ti hi Pathian bia tuzan caan ah sau nawn te thazaang pek kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Amen.